po ujęciu. Myślę, że temat filmu jest ważny. Mam nadzieję, że powstanie z tego ciekawy film. Pomyślałam sobie, że to jest coś, co mnie interesuje, że to jest materiał dla mnie dobry i że film może być dotykający. Czyli jest jakaś opowieść, w którą ja uwierzyłam, a dla mnie przy wyborze to jest bardzo ważne, czy ja w tę opowieść wierzę i czy chciałabym sama obejrzeć taką opowieść właśnie i chciałabym. Akcja filmu dzieje się tuż po II wojnie światowej w Polsce, w większości w klasztorze, zupełnie odciętym od świata, gdzie tak naprawdę nie dojeżdża nawet ksiądz, bo zginął w czasie wojny i jeszcze nie udało się tego wszystkiego przywrócić do normalnego funkcjonowania. Wszystko opowiedziane jest oczami lekarki z francuskiego Czerwonego Krzyża, która odkrywa tak naprawdę dla widza to, co się wydarzyło w tym klasztorze. Odkrywa tak naprawdę wiarę. En fait, les deux femmes, la jeune femme française de la Croix-Rouge, Mathilde, jouée par Lou Delage, et le personnage de Maria, qui est donc la maîtresse des novices, jouée par Agatha Buzek, forment une sorte de tandem et on passe de l'une à l'autre. Je dirais que c'est ces deux femmes, le personnage principal. C'est cette relation très forte qui va se créer petit à petit tout au long de cette histoire entre une femme scientifique, communiste, pragmatique, et une femme qui est dans la religion, donc qui est dans quelque chose de transcendantal, et qui vont se rapprocher petit à petit l'une de l'autre. Mais c'est par Mathilde que le spectateur, finalement, rentre dans ce couvent. No, they are kids because Tu t'éloignes quand ta parodie. A tak szłyście? Bliżej siebie. Ah oui, oui, oui. Dans ce cas-là, travaille-moi. Bliżej siebie szłyście. Ouais, ouais. Je vais la laisser se débrouiller pendant 3 secondes. Ouais. Oui, c'est vital. Ouais, ouais. Mon personnage, c'est Mathilde. C'est une jeune fille qui s'est engagée dans la Croix-Rouge et, à la fin de ses études et qui donc se retrouve en Pologne à chercher les blessés français. Et qui est donc une jeune fille qui est quand même une sorte d'aventurière parce qu'elle sait ce qu'elle veut et elle avance, elle trace et elle va se retrouver donc à découvrir le drame qu'il y a eu dans ce couvent et à aider ses bonnes sœurs alors qu'elle-même n'est pas vraiment encore une médecin, elle est encore en train d'apprendre. Elle va se retrouver comme ça avec des responsabilités énormes, mais c'est une fille qui n'a pas froid aux yeux. Merci beaucoup. Donc now Dziękuję. we'll do the Przestawiamy się na ostatnie ustawienie. Kochani, cała technika za moje plecy. To jest taki film, który zaczyna się w zupełnym spokoju, odosobnieniu, czymś takim atmosferze mrocznej, ale absolutnej tajemnicy. I przez cały film powoli dokopujemy się do rzeczy coraz straszniejszych, które siedzą w ludziach, które sytuacja powoduje w ludziach, do trudnych emocji, do trudnych decyzji, do strasznych rzeczy z przeszłości. To jest takie, mam wrażenie, rozgrzebywanie rany, która właśnie zaczęła się zabliźniać. Ale właściwie jest to potrzebne po to, żeby ją wyczyścić. action. Akcja.
Bardzo jest to zawsze trudne opowiadanie o tym, kogo się gra, dlatego że nie chcę się opowiedzieć za dużo. Wolałabym, żeby widzowie obejrzeli ten film i zobaczyli, co gram. Gram matkę przełożoną. Czuję się odpowiedzialna za wszystkie siostry z powodu mojej funkcji, kiedy wiele sióstr w naszej wspólnocie jest w ciąży po gwałtach. Ja próbuję jakoś to poskładać i zorganizować ten świat tak, żeby one nie zostały wyklęte. Quand j'ai pensé à la mère supérieure, donc le personnage qui est un personnage autoritaire, mais qui devait être en même temps humain, j'ai pensé qu'il fallait une actrice qui génère de l'humanité, du paradoxe, de la complexité. Et au départ, je n'avais pas pensé à Agatha Kulesza parce qu'elle était trop jeune. J'ai quand même demandé à la rencontrer. Je la trouvais tellement extraordinaire dans Ida, dans un rôle évidemment très différent de la tante. J'avais trouvé qu'elle avait un visage très très mobile. Don't look on the right, because it seems that you are looking very close to the camera. Yes, but no, but I prefer that you are concentrated. You know that. And I'm Not looking. No, it's more pure if you are the most sober, and because it's very close to your. I think it's too much. I prefer you. Anne Fontaine jako reżyser jest dla mnie jako dla aktorki bardzo dobrym reżyserem, dlatego że wie, czego chce, czyli ja dostaję jasne wskazówki jako aktorka, a po drugie ma taką akceptację dla ludzi, która dla mnie w pracy akurat jest bardzo ważna. Widzę, że generalnie Anne jest zadowolona z tej pracy i bardzo podkreśla to, że jest również zadowolona z pracy ze wszystkimi polskimi aktorkami, no bo oddajemy się temu, umiemy pracować i fajnie jest bardzo. Są bardzo fajne moje koleżanki aktorki, które tu grają, więc ten casting Anne wydaje mi się niezwykle udany. Zlituj się nade mną, Boże, wedle miłosierdzia Twego i w wielkiej dobroci Twojej zmasz moje winy. Obmyj mnie całego z nieprawości mojej i z grzechu mojego oczyść mnie. Albowiem znam winy moje i mój grzech jest zawsze przede mną. To jest dość śmieszne, bo teraz to jest tak, że już się przyzwyczaiłam do tego habitu, ale na próbach nie święte. Kończyła się próba, od razu wszystko z siebie ściągałam. Nie byłam w stanie, tak mnie denerwowały te ubrania, a teraz już tak przylgnęło to do mnie. Bardzo podoba mi się to, że przed każdym ujęciem jest próba, ale próba tylko z reżyserką i z operatorką. Nie ma nikogo w tym danym obiekcie. My próbujemy, później dopiero przychodzi cała ekipa, robimy taką próbę rejestrowaną i na samym końcu jest ujęcie. Właściwie na początku miałam trochę obawy, że tu będzie tyle bab. I że po prostu jak będą same kobiety na planie, będzie 27 zakonnic, do tego Lu, do tego pani reżyser, pani operator, pani scenograf, pani kostiumograf, że będą same kobiety i że to może na takim poziomie emocjonalnym być trudne. 3, 4. Vox clara ecce intonat, obscurat veque increpat, omnes pro indulgentia. Frazę trzeba rozwijać, nie stać w miejscu po prostu. Wziąć oddech i się nim posługiwać. Idziemy? Czwarta, proszę już uprzejmie. 3, 4. Dobra. I ostatnia zwrotka, Sumo Parenti Gloria, czyli Gloria Panu, tak? Który urodził się, żeby zwyciężyć. Natoque sit victoria. Czyli... Dziękujemy bardzo. Pięknie, wykorzystałyśmy ten czas. Ile się należy. Moi j'ai écrit comme ça. Bah, Ouais, c'est mieux pour c'est toi. mieux. Parce que pour moi, je dois apprendre... Toi, tu sais parler français. Ouais, donc tu c'est pas pareil. Tu ne vas Moi, pas apprendre polonais après que tu sors en France. On disait en polonais, jestem doktorem. Ah, doctorem? Mais c'est très compliqué. Vous avez beaucoup de sons. Pardon, sorry. Quand j'ai reçu le scénario,
En plus, je savais que tout allait très vite parce que voilà, Anne devait trouver très rapidement une comédienne, le tournage allait commencer rapidement. Et donc, quand j'ai lu cette histoire, je me suis dit, ah oui, d'accord, c'est un vrai challenge de prendre en charge ce personnage dans cette histoire-là, étant donné que c'est à travers ses yeux à elle qu'on découvre tout ce qui se passe. Et je me suis dit, oh, c'est quand même un super défi, parce qu'à chaque fois, je trouve ça, j'aime voir un défi dans un projet, c'est ça qui m'excite. Et voilà, et avec Mathilde, il y avait quelque chose de fort à défendre, surtout que tout est quand même souvent entré, c'est pas une fille très extravertie. Donc voilà, c'est tout un jeu de nuances où je m'étais dit, oula, il y a un bon travail de tout petits détails à trouver avec elle qui est intéressant. Oui, j'avais pas beaucoup de temps pour la préparation, donc j'ai surtout travaillé avec une sage-femme et un chirurgien, voilà, pour apprendre toutes les techniques pour être rassurée ici. Yeah. Okay, and after... Oh, yeah, okay. Okay, I try again. Yes, try again. It's normal, the head is in first. Because normally it's like, no? Okay. No, I don't know, it's a question. Świetnie zadziałała współpraca polsko-francuska. Wnosimy różne rzeczy. Myślę, że Polacy są generalnie luźniejsi i pewnie gdyby nie Francuzi, to panowałby tu większy bałagan na tym planie. Myślę, że Francuzi nie spodziewali się tylu osób, ale też nie spodziewali się, że będzie tak super i że będzie tak wszystko świetnie przygotowane. Myślę, że to powodowało ich jakiś stres, a teraz już się przekonali, że nie. No i to działa. Reading the script, the more important thing that conducts me was the fact that 55 minutes, almost 1 hour, was night. So the challenge was to make a dark movie without being too dark. So being bright and being alive, even in the low light situation. J'ai pensé assez vite quand j'ai écrit le sujet, parce que pour moi un chef opérateur, c'est un interprète. Et il y a des films où c'est tel chef opérateur qui est mieux qu'un autre. Et j'avais fait un film important dans les films que j'ai faits avec elle, il y a quelques années, qui s'appelait Nettoyage à sec. J'ai pensé qu'elle était proche de l'univers que je voulais créer, qu'il y avait des références communes esthétiques, un goût, parce que c'est une chose de goût, ni être trop esthétique, ni être trop naturaliste. Donc avoir une interprétation stylistique de la lumière et des cadres, bien sûr. Donc on a préparé vraiment le film de manière très proche, il y a déjà 6 mois. Aj. 4. Raz, 2, 3, 4. Okej, dziękuję. Stop. C'est un film sur des femmes qui vont résister et qui vont
faire la révolution d'une certaine façon dans leur couvent. Donc, moi, ce qui m'a touchée aussi, c'est que ça va vers une fin heureuse, enfin en tout cas une fin où il y a une délivrance, malgré le drame. Moi, je réfléchis que de manière intuitive sur un sujet. Est-ce que c'est quelque chose qui correspond à un sentiment que je peux avoir profond au moment où on présente le sujet ou au moment où je me décide pour un sujet? Je ne fais aucun calcul. Je ne pourrais pas mettre en scène un film dont le sujet ne me touche pas personnellement. Holy Spirit.